Täna räägime siis sellisest asjast nagu Vunk. Vunk on 2,5 aastat tegutsenud programm ja kiirendi, mis keskendub puhtalt koostöö võimaluste loomisele startupide või uute ettevõtete ja Telia vahel. Me tahame tuua seda värsket õhku tegelikult majja sisse, et uute meetoditega ja uute nii-öelda lähenemistega luua vägevamaid tooteid kiiremini ja viia neid kliendini. Soovitan minna vunk.eu aadressile. Seal on olemas kogu info tegelikult nii-öelda selle programmi kohta ja samuti on head nii-öelda use case'id meil varasemast, mis on ettevõtted, kes on läbi käinud ja saab ka kandideerida. On üks ankeet, mis vajab ära täitmist ja aga see ei ole mitte midagi erilist, et kindlasti soovitan minna vunk.eu.